Ацы ӕвӕджиауы тыхт къуыбылой райхалынмӕ йӕ ныфс бахаста ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Абон у нӕ студийы уазӕг ӕмӕ йе рмӕгыл куыд куыста, уый нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Феликс, дӕ хорзӕхӕй, мидӕмӕ нӕм рахиз ӕмӕ ма нын зӕгъ, ацы ӕрмӕгыл бакусыны хъуыды дӕм куыд разынд? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ социалон хызӕгты се ппӕт дӕр ныртӕккӕ уӕлдайдӕр фӕсивӕд фӕбадынц ӕмӕ ӕз дӕр ӕй федтон ацы ӕрмӕг социалон хызӕджы ӕмӕ мӕм диссаг фӕкасти, ома зӕгъын, академион ӕмӕ мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны хӕзна аивадон къорд, зӕгъын, ахӕм ӕвзӕр ӕмӕ ӕбуалгъ ныхӕстӕ цӕмӕ кӕнынц уыцы къорды тыххӕй. Мӕ зӕгъын ӕй райхалон, зӕгъын, уыцы къуыбылой цымӕ цы рцыди, ӕцӕгӕйдӕр ахӕм кафт у ӕви нӕ? Ӕмӕ афарстон. Бакӕсӕм ма йӕм иу хатт нӕ режиссерты курӕм, равдисут ма нӕ экраныл. Хъӕлдзӕг ламбада. Куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ. Ӕз дӕр ӕркастӕн социалон хызӕгтӕм ӕмӕ дзы федтон алыхуызон хъуыдытӕ. Уӕдӕ культурӕйы кусджытӕ дӕр разыйӕ нӕ баззадысты ахӕм аивадӕй, раст у? Культурӕйы кусджытӕ разыйӕ нӕ баззадысты, фӕлӕ Алан аивадон разамонӕг мын ӕй куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уый ацы кафт нӕй репертуары къорды репертуары. Уый уыди лӕвар сылгоймӕгтӕн. Сылгоймӕгтӕ ӕппӕтдунеон бон бӕрӕг кодтой ӕмӕ стӕм мартъийы концерт равдыстой ахӕм хуызы. Ӕнахуыр кафт у ӕви нӕ, уый уый ӕндӕр фарста у, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр сӕ фылдӕр адӕмӕн сабухтой, ома, дам, академион ӕмӕ дунеон хъуыстгонд ахӕм къорд хъуамӕ йӕ сӕрмӕ ма хӕсса ахӕм кӕфтытӕ кӕнын. Ӕмӕ уыдис дзы, йӕ сӕрыл чи рахӕцыди, уыдон, фӕлӕ уыдон стӕмтӕ уыдысты. Ӕмӕ Тедеты Руслан ансамблы аивадон разамонӕг та цы зӕгъы? Тедеты Руслан, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ къорды сӕрыл рахӕцыди мӕ уыцы кафты сӕр, ома уым уым бынтон дын ӕй иууылдӕр нӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, Бертӕ, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дын ныртӕккӕ нӕ рахъӕр кӕндзынӕн, фӕлтау бакӕсӕм. О, раст зӕгъыс, бирӕ дзурынӕй иу хатт бакӕсӕн хуыздӕр у, табуафси, нӕ уацхӕссӕг нын цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм. Ӕнаддзинад, ӕнахъинон ӕмӕ ӕнӕпрофессионалон кафт. Ацы эпитеттӕй схорзӕхджын кодтой Адӕмты хӕлардзинады ордены номхӕссӕг паддзахадон академион ансамбль «Алан-ы» минӕвӕртты. Адӕм сӕ маст ракалдтой социалон хызӕгты. Фыццаджыдӕр сӕ ахастдзинад равдыстой хъазӕн хуызы ӕвӕрд миниатюрӕмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы хъуыстгонд кусджытӕ. Фыццаг банхъӕлдтон, цыма Амыраны концертӕй скъуыддзагмӕ кӕсын, афтӕ. Уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кодта. Аивад нӕ, фӕлӕ ӕбуалгъдзинад. Адӕмты хӕлардзинады паддзахадон ордены ансамблӕй хъазӕнхъул сарӕзтой. Уӕрӕсейы сгуыхт артист Плиты Нодары дӕр кафт дисы бафтыдта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хуыздӕр уаид, се ргом кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм куы аздахиккой, уӕд, ома национ кӕфтыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ахӕм репертуаримӕ, дам, ансамблы фидӕн тӕхудиаг нӕу. Ӕрцӕрын нӕ кодтой Саламбадӕйӕ, сӕхиуыл кӕм нӕ кусой, уым цавӕр фидӕн хъуамӕ уа? Сӕ профессионалон ӕмвӕзад заууатмӕ рцыд. Цӕугӕ дӕр сӕм нӕ кӕнын. Нымад та дзы дӕн аивадон разамонӕджы ассистентӕй. Уӕвгӕ мӕн фӕрсгӕ дӕр ничи кӕны, ӕмӕ дзы вӕрынц алыхуызон ламбадӕтӕ. Карз ныхӕстӕй Фейсбукы аивадон къорд ныссӕста режиссер Хъӕрджынты Изабеллӕ дӕр. Кафт схуыдта ӕнӕуагдзинад ӕмӕ ӕгъдаухӕлд. Мызд ӕмӕ паддзахадон ном райсынмӕ сӕ алчидӕр сӕрӕн куы у, авд хохы сӕрты дӕр ахиздзысты. Хъуыддаг аивадмӕ куы рцӕуы, уӕд уымӕ та кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Адӕмон академион къордӕй хынджылӕггаг сарӕзтой. Амранимӕ дӕр сӕ абарӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уым кусынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Цы федта, уымӕй разыйӕ нӕ баззад хореограф Кокайты Алан дӕр. Мӕнӕн уый мӕ зӕрдӕ нӕ хъӕлдзӕг кӕны, уымӕн ӕмӕ ӕз нӕ номдзыд ансамбль мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ культурӕ размӕ кӕна, ӕвдиса. Ансамблы артисттыл цъыфкалӕн ничи кӕны, стӕй мӕн ӕз фыццаг уый раст нӕу. Ома, ныхас дӕр дзы нӕ ер мӕхимӕ абаргӕ нӕ, ӕз никуы, ӕз мӕ разамонӕгӕн загътаин мӕ хъуыды, ӕз нӕ кафдзынӕн ахӕм кафт. Ныхас дӕр дзы нӕй, ӕртӕккӕ хореографы куыст у тынг зын куыст. Ӕмӕ дзурын ӕнцон у, ома мӕнӕ уый у взӕр, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕз, зӕгъгӕ, хуыздӕр сывӕрин. Ныхас ууыл нӕ цӕуы, уымӕй раст иуылдӕр бамбарӕнт. Ныхас ууыл цӕуы мӕ нӕ аивад ӕмӕ нӕ номдзыд ансамбль Алан хъуамӕ ӕвдиса дӕнцӕг уа, дӕнцӕг ӕрхӕсса кӕстӕр фӕлтӕрӕн, кӕстӕр фӕлтӕры ансамбльтӕн, нӕ республикӕйы ансамбльтӕн уа дӕнцӕг. Мӕ ахӕм дӕнцӕгӕй Хуыцау бахизӕд. Сойджын эпитеттӕ чи нӕ бавгъау кодта, ахӕмтӕ чысыл нӕ разынд. Кафт чи нӕма федта, уый ӕнцонтӕй рацагурдзӕн интернеты тыгъдады. Кафты фӕстӕ чи ӕмдзӕгъд кодта, чи та йӕ хӕдахуыр къорды архайдимӕ барста. Уӕвгӕ се ппӕт иу хъуыдыйыл хӕст не сты. Репертуарон ногдзинады фарс чи рахӕцыд, уыдон кӕд стӕмтӕ сты, уӕд сӕм ис сӕхи цӕстӕнгас. Сӕ иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Руслан. Кафт сӕвӕрынмӕ цы сразӕнгард кодта, зӕгъгӕ йӕ бафарстам. Мах фӕндыди бафӕзмынын мӕнӕ ӕртӕккӕ адӕм, мӕнӕ цуаны бӕсты фӕцӕуынц, йӕ ном хуыйны цуанон кафт, цуанӕттӕ. Цуанмӕ цӕуынц, цуаны бӕсты кӕдӕмдӕр рацӕуынц, фӕстӕмӕ ӕрбацӕуынц, мӕ сӕ сӕ устӕм феппӕлынц. Ӕз уым уыдтӕн, уый марынмӕ хъавдтӕн, мӕм нӕ рауади, мӕнӕ афтӕ. Фыццагдӕр уыцы кафт мах программӕйы нӕ сӕвӕрдта, мах ӕй сӕвӕрдта ӕрмӕст бӕрӕгбонмӕ. Цӕмӕй куыддӕр хъӕлдзӕг уа, разнообразнейдӕр уа. Адӕм та нӕ бамбӕрстой, уымӕн ӕмӕ йӕ систой сценӕйы. Уый построили. Постройкӕ скодтой, кӕйдӕр ӕй хъӕуы, нӕ зонынц, кӕй хъӕуы. Атмосферӕ коллективы хорз у, мӕнӕ чи куыста, уыцы кафт чи куыста, адонӕн тынг зын у, сӕхимӕ дӕр нырма не рцыдысты. Ахӕм сӕ фӕкодтой, фӕчъизи сӕ фӕкалдтой, уыцы чъизи калын нӕ хъӕуы. Ӕз ын афтӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ афтӕ, афтӕ нӕ фыссынц, мӕнӕ ирон адӕм алантӕ стӕм. Алайнаг адӕймаг, мӕ ирон адӕймаг, сылгоймаг уа, нӕлгоймаг уа, ахӕм дзыхӕй, чъизи дзыхӕй хъуамӕ фыссай исты. Адӕмон кӕфтыты паддзахадон академион ансамбль «Алан» Ирыстоны кад дунейыл раджы айхъуысын кодта. Номдзыд къордӕн 1938 азы бындурӕвӕрӕг уыдис Кокойты Тӕтӕрхъан. Уӕд уал фылдӕр заргӕ кодтой. Кафты ансамбль ссис 1966 азы. Дыууӕ азы фӕстӕ йӕ сӕргъы рлӕууыд Уарзиаты Хадзысмел. Уӕд къордӕн радтой йӕ абоны ном дӕр. Ӕнӕмӕнг йӕ фырт Уарзиаты Сосланмӕ дӕр ног кафты тыххӕй хабар байхъуыст. Йӕ ныхас карз ахастимӕ уыд. Хӕцӕг уыдзӕн цыбыр. Хӕрзмыггаг бӕхы хуымӕтӕг уӕрдоны ифтындзӕн нӕй, уый у уырыссагау куыд зӕгъон кощунство. Ӕмӕ афтӕ чи скодта, уый равдыста хӕрзмыггаг бӕхӕн йӕ бон кӕй ницы у. Йӕ равзӕрдӕй абоны онг ансамбль гастрольты зӕххы къорийы цы ран нӕ басгӕрста, ахӕм нал баззад. Ӕнцондӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕдӕм нӕма фӕхӕццӕ, уый зӕгъӕн у. Кафджыты схорзӕхджын кодтой бирӕ ӕппӕтдунеон фестивальты майдантӕй. У Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон конкурсты уӕлахиздзау. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ ног фӕлварӕн дӕр уымӕн бынтон нӕ фӕрӕстмӕ адӕмы цӕсты. Торчынты Бексолтан, Карсанаты Галинӕ, Плиты Нодар, Байаты Альбинӕ, Калоты Земфирӕ, Туаты Ирбег ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон ирыстойнаг къордӕн дунейы скодтой стыр ном. Ныртӕккӕ къорды ис 74 адӕймаджы. Фӕлтӕрдджын артисттӕ ӕмӕ ӕрыгон кафджытӕ. Сӕ алы фезмӕлдмӕ дӕр сын цӕстыгагуыйау кӕсынц канд сӕ концертуарзджытӕ нӕ, фӕлӕ аивады куырдадзы сӕ фарсмӕ чи ис, уыдон дӕр. Аланы репертуар хъӕздыг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ у, ис дзы 35 кафтӕй фылдӕр. Ламбадӕйы хъазӕн хуызы фӕнд кодтой сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ балхӕнын сӕ бӕрӕгбоны. Кӕд сын бынтон нӕ рауад, уӕддӕр фаг ӕфхӕрд баййӕфтой. Чи зоны, куыд артисттӕ, афтӕ фаухӕсджытӕ дӕр сӕхицӕн скӕной аккаг хатдзӕгтӕ. Йӕ куыст адӕмы цӕст кӕмӕн хъуамӕ рӕвдауа, йӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕ чи хъуамӕ ӕлхӕна, уый хъуамӕ лӕмбынӕг кӕса йӕхимӕ. Адӕмы бӕрны бацӕуын тынг зын у. Адӕмы цӕсты хи бафтауын дӕр афтӕ. Брытъиаты Феликс, Каджаты Алыксандр, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.